ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ມາພົບກັນອີກແລ້ວເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເວົ້າເລື່ອງຂອງເງິນແທ້ ແລະ ເງິນປອມ ໃບ 50,000 ກີບເນາະ. ດັ່ງທີ່ທ່ານເຫັນນີ້ຄືໃບດ້ານເທິງເປັນໃບ 50,000 ກີບຂອງແທ້ ແລະ ດ້ານລຸ່ມເປັນ 50,000 ກີບຂອງປອມ. ເຊິ່ງການສັງເກດງ່າຍໆກໍຄື ມັນຈະມີຮູບເງົາຂອງທ່ານໄກສອນເນາະ ຢູ່ທາງໃນຫັ້ນ ທີ່ເວລາເຮົາສ່ອງ ມັນຈະເຫັນເປັນຮູບເງົາຢູ່ດ້ານໃນ ເຊິ່ງນັ້ນຈະເປັນໃບເງິນແທ້. ສ່ວນໃບເງິນປອມກໍຄື ມັນຈະບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ ຈະເປັນແບບຄ້າຍໆແບບເຈ້ຍເປົ່າ ເຈ້ຍທຳມະດາເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຄລິບວິດີໂອທີ່ເຮົາສາມາດສັງເກດໄດ້ໂດຍງ່າຍໆວ່າອັນໃດແມ່ນເງິນແທ້ ແລະ ອັນໃດແມ່ນເງິນປອມ ໂດຍການສັງເກດງ່າຍໆ. ແລະ ໃບລັກສະນະຂອງເງິນປອມນີ້ ມັນກໍຊິມີລັກສະນະທີ່ເກົ່າ ຫຼືວ່າມັນຊິບໍ່ລຽບທໍ່ກັບເງິນແທ້ເນາະ. ມັນຊິຄ້າຍໆກັບເຈ້ຍທຳມະດາທີ່ເວລາມັນຫຍໍ້ແລ້ວມັນຈະເບິ່ງອອກເລີຍ ມັນຈະບໍ່ມີການເຄືອບຫຍັງ. ສະນັ້ນ ຖ້າສົມມຸດວ່າທ່ານເຮັດການຄ້າຂາຍ ຫຼື ເຮັດຫຍັງກໍຕາມເນາະ ທີ່ຈະຮັບເງິນຈາກບຸກຄົນອື່ນທີ່ເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ ຫຼື ເປັນຈຳນວນທີ່ມີມູນຄ່າສູງເນາະ ຄວນກວດສອບເງິນກ່ອນທີ່ຈະເກັບ ຫຼື ເອົາມາໃຊ້ຈ່າຍກັບຕົນເອງເນາະ ເພື່ອບໍ່ຕົກເປັນເຫຍື່ອຂອງບຸກຄົນດັ່ງກ່າວ. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws yog, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm cov nyiaj tiag thiab nyiaj cuav. Xws li dhau los ntawd kuv kuj tau pom cov nyiaj tiag nyiaj cuav daim 50 phav. Nej xeem kej los yog saib tau hais tias daim saum toj yog daim tiag, daim tiag ntawd nws yuav tsum muaj tus duab nyob rau sab hauv. Thaum yus muab tsom rau qhov kaj kaj yom, nws tsum pom duab thaj Kai Xos nyob rau hauv. Ho yog daim cuav lawm ces nws yuav tsis pom muaj tus duab nyob rau sab hauv, tus duab plooj plooj nyob rau sab hauv yom. Yog li ntawd, phwj kom nej sawv daws siv nyiaj los yog ua lag luam ub no tej tsis raug luag dag, yuav tsum tau saib cov nyiaj txhua txhua lub sij hawm thaum nej yuav txais cov nyiaj rov ntawm luag los yog luag yuav muab cov nyiaj 50 phav tuaj yuav khoom ntawm nej yom. Yuav tsum tau saib kom zoo, tsam ib pliag luag ho muab cov nyiaj dag no tuaj siv tuaj muab rau nej them rau nej xwb, thaum nej txais tau lawm, nej yuav rov qab coj mus siv tsis tau li lub siab xav yom. Nws yuav ua ib qho chaw rau nej xiam nkim lub sij hawm. Tsis tas li ntawd xwb, tseem yuav ua rau nej poob peev lawm ib qho thiab. Yog li ntawd sawv daws yuav siv nyiaj ua dab tsi los tsum tau saib tau xyuas kom zoo yom. Ua tsaug ntau.